Dalam kejadian kira-kira jam 4.30 petang semalam, seorang wanita nyaris maut apabila keretanya ditimpa batu konkrit dari struktur pembinaan suka yang jatuh di Lepuh Raya Lingkaran Tengah 2 MRR2. Sangat tragis ya Syazlan, insiden berlaku di Ceras. Kami berharap agar wangsa yang terlibat dalam kemalangan tersebut cepat sembuh seperti sedia kala. Okay, hi everyone. You guys are watching Pantry Bites where all the trending issues are addressed. So, my name is Nana Azmi and this is my colleague Shazlan. Hi all. Okay, today we're going to discuss about an incident that happened recently mm -hmm. on the 19th of September mm -hmm. this year. Mm -hmm. A road accident involving a car mm -hmm. at Taman Bukit Cheras where a concrete slab fell from the ongoing mm -hmm. construction at the Sungai Besi Ulu Klang Expressway, UKE. Hmm. Ya, seperti uh, paparan yang anda semua sedang melihat sekarang, uh, syukur alhamdulillah kerana wanita yang berumur 25 tahun tersebut cedera ringan sahaja di bahagian tangan kanan. Kita sebagai pengguna jalan raya membaca artikel-artikel seperti ini kita rasa sedih dan at the same time kita rasa takut juga kerana apa tak selamat ke jalan raya jalan raya di luar sekarang. Kan dengan banyak construction, hmm. kita akan automatically akan fikir adakah nasib kita akan jadi seperti nasib um, mangsa tersebut. Betul tu, Nana, i think she was inches away from certain death yes yeah? in fact this concrete slab uh, incident has happened many times before mm -hmm. uh, on august 18 this year mm -hmm. a similar tragedy occurred uh, at kilometer 91 of jalan kuantan kuala lumpur where a school teacher mm -hmm. was driving while his mother was seriously injured when the car they were driving in was hit by a pulley that fell from a crane Yeah. Oh my god. Kalau you tengok gambar-gambar kat belakang ni sangat mengerikan sebab kerana Kejadian seperti ini Syazlan, kita tak dapat nak jangka, kita tak dapat nak kawal bila benda ini akan berlaku. Ramai publik yang melabelkan um, ke kejadian ini sebagai a huge catastrophe ataupun an extreme construction blunder. Pemaju jalan raya tersebut ada juga mengisukan a stop work order dan di mana mereka juga mengeluarkan statement sehari selepas insiden. Statement yang berbunyi... Um, Any inconvenient cause is much regretted and SUKE will ensure that all aspects of safety are prioritized and improved from time to time. Ayat inconvenient cost yang mereka gunakan menjadi um, hot topic di social media. Hmm. Ramai netizen yang mengamuk, ramai netizen yang komen-komen yang macam tak puas hati kerana mereka rasa ayat itu sangatlah tidak sensitif um, Kerana... Insiden ini melibatkan nyawa uh, Jadi ayat inconvenient tu Usually digunakan apabila uh, Customer service tak angkat telefon Ataupun mm, Ataupun jalan berlubang Kita akan guna ayat, -ayat begini Tapi bukan apabila hmm. Bukan dirilitkan dengan Perkara yang melibatkan nyawa What do you think? Patut yeah. ke diorang cakap macam tu Syahat yeah, I think I agree with you I think that's totally inappropriate That's true But before the statement Inconvenience tu uh, Was issued mm -hmm. um, The highway uh, operator also issued a status on social media saying that the victim only suffered minor injuries. Hmm. Itulah. And hmm. was immediately sent to hospital hmm. for treatment. Sounds kind of insensitive, I think. Sangat. Yeah, that made netizens even angrier. Yeah, that's true. Memang, memang uh, dia mangsa hanya mengalami cedera ringan. Tetapi bagaimana pula dengan kesihatan mental beliau? Bagaimana pula um, dia Uh, dia nak menghadapi hari-hari dia selepas keja uh, kemalangan tersebut ram many on social media remark uh, that she might suffered long term psychological trau trauma mm -hmm. di mana do you know what psychological trauma some, something like PTSD mm -hmm. post traumatic stress disorder that's true yeah. betul dia jadi akan sentiasa teringat-ingat kejadian ini tau jadi um, how do you award that for damages that will definitely going to affect her whole life jadi bagaimana pula kita nak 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 What that damages? Yeah. I think uh, it, to conclude everything, mm -hmm. we feel that the highway operator mm. could have handled the, situa the situation a whole lot better. Definitely. Yeah. Let's ask the opinion of Prof Muhammad Said Bani, a communication specialist, on how the issue has been handled. From the perspective of uh, a tragedy, when the name, we feel that it's really indeed a tragedy if it involves somebody getting injured, somebody, um, you know. Going through very harrowing experience. One more kalau ada, if there's deaths involved, in such a case kita must first look at uh, why do these things happen in the first place. We have to start uh, uh, looking at preventing as opposed to trying to cover up. bila when things happen, trying to uh, uh, patch up, trying to repair, trying to make things better. Yes, that's memang that's the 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 way to go to move forward to make things better. But why do we not look at why uh, preventing taking steps to prevent? If we look at if we we drive through um, at any highways or any roads where there's construction work, there's bound to be uh, places where you worry. For example, a couple of months back, I I was driving through Nyawang Samaju, On MRR two, juga, and I saw actually uh, that this construction going on, and scaffolding's and materials were put on there very, very flimsy. There was uh, almost as if there was almost, uh, almost uh, no security, and if and it was starting to rain, and we were worried. The passenger that was also with me in the car was worried that something might happen, and indeed, subsequently, macam ni it has happened. So what i'm trying to say is that the developers uh, the people in the companies concerned must of course they have their sops and whatnot but they must go on ground to check even if they have sops in place and the workers are not following the S the sops there's no point so in that context that's the the companies must be more responsible second the authorities must be uh, uh, must play a role also must look at checking cap, make, making sure there's this this sort of Uh, places are checked upon regularly. Otherwise, this sort of things will happen. It's not the first time, and I'm sure it will continue to happen if we have the same attitude. Now, looking at the latest case uh, at this um, Bandar Tasik Selatan Jalan Lingkaran Tengah 2, it's actually quite upsetting that this has to happen. Number one, and the way the company also responded to this is quite disappointing. First of all, this one it, it didn't involve any loss of life. the driver uh, was, in, was injured but the car was badly was in fact the car was in fact destroyed we shouldn't take these things for granted just because the driver was only uh, slightly injured the car was totally uh, destroyed uh, and if the car uh, and what about the inconvenience the driver or the owner or the family would would be faced with and it's not Enough for the company to come forward and just say, We apologize for the inconvenience. This is not about inconvenience, for heaven's sake. It is about putting the lives of the public at risk. You don't just come up with a statement, We apologize for the inconvenience. And what do you, I would want to know as a member of the public, what assurance can you give me? What steps would you have you taken, or would you be taking? And not, it's not just that company. All other developers. What steps are you taking? If your whatever that you do, there's a possibility of putting people, people's lives at risk. You owe people more than that. You owe people uh, an explanation of the steps that you have taken, and and uh, you need to win people over over you need to get people uh, to give us the assurance that everything will be okay otherwise and we, when we drive we'll be thinking about uh, the life that you nearly killed so think about that an inconvenience an apology for the inconvenience caused is not enough so think about that you have to do something more. thank you prabhani for your insight on this issue we hope that this will be beneficial for everyone. Stay tuned for more content from us next week. Don't forget to like and subscribe our YouTube channel, Studio Busby. Comment down below if you have any suggestions or feedback on the content. Bye!